Mambo, uko fresh? So, mimi siko Murundi, lakini naishi Kenya. Nilikuja hapa Burundi kwa kazi. Lakini uko fresh? Mimi nimekuona umetoka mbisi. Sasa nataka kuongea na wewe. Uko fresh lakini uko poa. Mimi naitwa Smith. Sijui wewe. Ariko gamano urazi kure hewe wewe nturi kabwana umuhungu wakabura hajya kujyambere akanyu ugiye muri Kenya ukamara y'amezi abiri ubu uje witwa mama ngo ni Smith hajya niki Ikirundi wibagiye Ikirundi wonkejwe kuvukira muto ubu wacibagiye amezi abiri aratumye wibagira Ikirundi mu myaka 20 na bisa kimena bangawe nakarikura ntesho bari